Karena setiap wirid itu ada kesannya di dalam hati. Setiap wirid itu ada pengaruhnya ke dalam hati. Masya Allah. Ini istighfar melembutakan hati. Ini istighfar misalnya bisa maulah orang itu panangisan bila kaingatan dosa. Lakas minta ampun, lakas bataubat, karena orang tu wirid. Nah, bila wirid dan sidin tu istighfar. Bila orang tu kada mawiritakan istighfar, maka kada dapat kesannya, berkatnya, kelebihannya istighfar itu. Atau orang misalnya baca salawat, salawat, maka misalnya fadilah salawat tu maulah hati nyaman. Fadilah salawat tu misalnya maulah hati tenang. Fadilah salawat tu misalnya maulah awak tu anu panyabar, dinginan ja. Yah, dinginan kah ngarannya? Dinginan, kada pamanasan, kada panyarikan, kada pahamukan, tenang ja, ya kalo. Kemudian lagi misalnya barakat salawat itu rindu lawan Nabi, cinta lawan Nabi, kaganangan lawan Nabi, ya kah? Himung lawan Nabi, nah, itu katuju lawan kisah-kisah Nabi. Lalu sidin ni wiridan sidin Quran haja, maka sidin kada mendapatkan nang berkat-berkat atau keutamaan-keutamaan salawat itu. Jadi bagusnya sidin malajari kita, Quran ada, istighfar ada, tasbih ada, salawat ada. Nah, itu. Sadikit-sadikit tapi banyak. Ah, kaya apa tu? Sadikit-sadikit tapi banyak, kaya apa itu? Bujur aja lah. Sadikit-sadikit tapi banyak. Bujur aja lah. Nah, salawat sadikit, Quran sadikit, tasbih sadikit, istighfar sadikit, sadikit-sadikit tapi banyak. Pasti kaya itu lah. أصولنا وفروعنا وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وذوي الحقوق الواجبة علينا، جميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا حبيب عبد الله بن علوي الحداد باعلوي، أن الله يرزقنا العلم والعمل والإخلاص والاستقامة وحسن الخاتمة على هذه النية وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين، عدد كل حرف كتب ويكتب، أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله تعالى عني وعنكم أجمعين. قال المصنف رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا به جميع علومه في الدارين، آمين. Hari ini hari ke-11 Ramadan. Alhamdulillah. 27 hari lagi hari raya. 27 hari lagi hari raya. Eh, salah. Berapa hari lagi? 17 hari lagi hari raya. Hanya sehari puasa. Berapa hari dah jar Ramadan? 11 dah jar kawan. Berapa ulihi puasa? Hanya sehari jar. Itu kin bakukus kapala dah. Untung ja ulihi. Ada adanya kada ulihi. Hari ini ke-11, berarti kita sudah masuk bagian kedua daripada Ramadan. 10 pertama ujar Nabi rahmat, 10 kedua ujar Nabi ampunan. Wiridannya biasanya nang dibaca 100 tu sehari, Allah Rabbighfirli, Allahummaghfirli dzunubi ya Ghafur. Lah, ya lah. Allahummaghfirli dzunubi ya Ghafur. Eh, salah. Allahummaghfirli dzunubi ya Rabbal alamin. Entahlah. Ya kah? Nah, ya Allah, belum baca tu berarti kada ingat. Jadi ujar Nabi di antaranya fadilah anu di bulan Ramadan nih adalah, di hati ulun bawa banyu tadi nih, kalau lanjut dah. Di antaranya adalah ujar Nabi, nang minggu tadi kita baca, siapa yang hadir di majlis ilmu pada bulan Ramadan, Allah tulis setiap langkahnya sama lawan ibadah 1 tahun. Kemudian di bulan Ramadan ini jar Nabi, siapa orang nang hadir melazimkan sembahyang bajamaah, maka Allah akan balas bagi orang itu setiap rakaat satu Madinah di dalam surga. Setiap rakaat diciptakan, diulah Allah Ta'ala, disiapkan Allah Ta'ala satu kota di dalam surga, yang di dalam satu kota itu penuh dengan nikmat. Siapa orang nang bajamaah pada bulan Ramadan, setiap rakaatnya dapat satu kota di dalam surga. Buting lagi, siapa orang nang berbakti kepada kedua orang tuanya, baik keduanya ataupun salah satunya, ya kah? Maka Allah akan memandang kepada orang itu dengan pandangan rahmat kepadanya. Maka bila Allah memandang dengan pandangan rahmat, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Nang ada orang tua, alhamdulillah. Ada abah masih, alhamdulillah. Ada mama masih, alhamdulillah. Ya kah? Ya, amunnya kadada lagi, abah kadada lagi, mama kadada lagi, sidin sudah jadi abah, sidin sudah jadi mama, kada jadi abah jadi mama lagi, sidin jadi kai dah. Nah. Berbakti ke orang tua itu setelah meninggal keduanya, yang pertama memintakan ampun bagi abah mama, ya kah? Yang kedua, basadakah. Orang tua nang sudah meninggal, basadakah niat gasan abah mama, ya kah? Pahalanya. Yang ketiga, disambungakan silaturahim kakawanan sidin bahari. Atau mun kakawanan-kakawanan sidin kadada lagi, cari anak dari kakawanan-kakawanan sidin bahari. Anak pada anak bakawan, kanapa jadi anak pada anak bakawan baakuran? Karena abah wan abahnya, wan abahnya, abahnya wan abahnya bahari bakawan baakuran. Ini ngarannya tanda anak babakti kepada kedua orang tua. Kemudian terakhir sebutingnya lagi, apabila ada hutang piutang abah mama, siap untuk malunasiakan. Anak, bila orang tua sudah meninggal, cara berbaktinya, satu, mintakan ampun. Dua, sedekah niat pahalanya untuk mereka. Tiga, silaturahim kepada orang-orang nang kawan sidin bahari, atau mun kadada lagi kawan sidin bahari, anak-anak nang ada hubungan lawan sidin bahari. Nang keempat, mun ada hutang, dilunasiakan, hakun malunasiakan, walaupun kada langsung lunas. Walaupun yang penting dulu jamin, ulun jaminnya. Munnya ada. Ujar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa orang nang malunasiakan hutang-hutang orang tuanya, nang orang tuanya sudah meninggal, maka anak itu dicatat oleh Allah Ta'ala anak yang berbakti kepada orang tuanya, walaupun di masa hidup orang tuanya, anak itu anak yang durhaka kepada orang tuanya. Siapa orang, ujar Nabi, kada hakun malunasiakan hutang-hutang orang tuanya, abah mamanya, maka ditulis oleh Allah Ta'ala anak yang durhaka, walaupun anak itu anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya di masa hidup keduanya. Karena anak nang berbakti kada mungkin kada hakun malunasiakan hutang orang tua. Nang parah tu orang tua ni hidup bahutang aja, kasihan anak. Nah, itu nah. Ada bepadah pulang. Nah, intalah, amunnya orang tua kada kawa maninggalakan warisan, paling kada jangan maninggali, itu prinsip orang tua. Itu prinsip orang tua. Bila kada kawa maninggali warisan gasan anak, paling kada jangan maninggali hutang. Itu prinsip orang tua. Tapi mun tapalipit, kada kawa lagi, kaya apa am kada kawa, dasar kada kawa tah. Nah, mun kada kawa ti, paling kada bapadah, batatahuan. Aku tahutang lawan si anu. Ini masih hidup nih sudah bapadah nih. Kalau perlu bacatatan, batulisan, baapaan, basaksi pulang. Kalau perlu, mun hutang 1000 2000 kada bacacatan, nah, kalau leh. Nah, ya kalo. Nah, inta ada lo masalah apa ngarannya, berbakti kepada kedua orang tua. Kemudian ujar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada lima Nang Allah kada memberi kepada hamba itu, melainkan Allah Ta'ala sudah menyiapakan akan memberi nang lima perkara pulang. Bila diberi sebuting nang ini, pasti Allah beri nang sebutingnya. Kaya itu haja nah. Bila diberi sebuting, pasti diberi nang sebutingnya. Yang pertama, Allah Ta'ala kada memberi kepada hamba itu rasa syukur ke Allah Ta'ala, kecuali Allah sudah menyiapakan tambahan bagi sesuatu nang disyukuri itu. Jadi bila Allah memberi kita rasa syukur lawan nikmat Tuhan, rasa gembira lawan nikmat Tuhan, rasa senang lawan nikmat Tuhan, rasa terima kasih lawan nikmat Tuhan, maka Allah sudah nyiapkan tambahan-tambahan nikmat itu. Bila bersyukur, ditambah. Bila Allah kada handak menambah, Allah kada memberi hamba tu kawa bersyukur. Kada dikawaakan bersyukur karena Allah kada menyiapakan tambahannya. Nang adanya mengeluh tarus, ya lah. Nang adanya garunum tarus. Sabuting nang jangan disyukuri lalakian ni, bini jangan disyukuri. Kalau ditambah Allah Ta'ala. Duit syukur, alhamdulillah, tambahi Tuhan, ya lah. Ya lah. Ya lah. Apalagi? Apalagi? Tanah disyukuri, alhamdulillah, tambahi Tuhan. Ilmu disyukuri, alhamdulillah, tambahi Tuhan. Ibadah disyukuri, tambahi Tuhan, ya lah. Himung hati disyukuri, tambahi Tuhan, ya lah. Nah, tapi bini sikung haja jangan disyukuri. Bila disyukuri kalau ditambah Tuhan. Binian, laki pian bersyukur lawan pian hakun lah? Kada leh, kadanya Allah menambah urangnya pang. Allah menambah kenyamanannya, Allah menambah kebahagiaannya, Allah menambah karukunannya, keakurannya, kebahagiaan di dalam rumah tangga. Kada nambah urangnya pang Tuhan. Takutan lalakian kalau pina mensyukuri bini, kalau tambahi Tuhan, sakali bangun guring dua bini. Tambah kacau leh, kada jadi nikmat ngarannya leh. Sikung haja sakit kapala kaya itu kah? Sikung haja sakit kapala leh. Kada, begaya ja lah. Nang kadua, Allah Ta'ala kada memberikan kepada hamba itu badoa kecuali Allah sudah menyiapkan akan dikabulkan doa-doanya itu. Bahasa kitanya kaya ini aja. Allah Ta'ala kada membukaakan hati urang itu, kada mangawaakan muntung hamba itu hagan berdoa, kecuali Allah sudah janji bilanya berdoa pasti kabul. Jaka paribasa mun Allah Ta'ala kada handak memberi hamba itu, kada dibukaakan bapinta-pinta bisa. Kada dibukaakan bapinta-pinta. Tang kada hakun ja maminta. Padahal jaka ibat urang sugih tu leh, di Solokan sini ada urang sugih, jar urang sugih, apa nang dipinta kubari. Sambat ja di muntung, apa nang minta pasti kubari. Minta duit, kubari duit. Minta tampar, kutampar. Kada ni bagaya lah. Jadi sugih banar ya, Pak. Minta lamari, kubari lamari, minta kulkas, bari kulkas ya lah. Minta buah di belakang rumah, putikakan ja sidin, minta apa ja kubari, minta tukarakan motor, tukarakan motor, apa ja, sambat ja kubari. Tapi inya sidin kada handak membarii, tang kada tasambat ja. Nah, itu nah. Sabanjarnya tang kada tasambat ja. Padahal mulai rumah ni baniat, aku jar kena bila sampai ka rumah sidin minta tukarakan motor nah. Nah, sakali sampai ka rumah sidin minta tukarakan momotoran. Nah, tang kada tasambat ja motor tuh. Nah, itu. Berarti Allah Ta'ala kada memberikan kepada hamba itu doa kecuali Allah sudah menyiapkan bahwa doa-doanya akan diijabah. Yang ketiga, Allah Ta'ala kada memberi nikmat kepada hamba itu istighfar, meminta ampun, kecuali Allah sudah menyiapkan ampunan. Bila minta ampun, diampuni. Bila Allah kada handak maampuni, kada tabuka hati handak minta ampun. Yang keempat, Allah memberi taubat kepada hamba itu dan Allah sudah menyiapkan menerima taubat. Nang kalima, Allah memberi tabuka, memberi hamba itu untuk bersedekah, pasti Allah sudah menyiapkan sedekah itu dikabul, diterima oleh Allah Ta'ala. Itu ujar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tandanya urang dapat ampunan, tandanya urang dapat ampunan, satu, Di antara kita baririlaan, di antara kita bamaaf-maafan, di antara kita baiikhlasan. Apalagi bulan Ramadan nih, ya kalo. Nang nyata dulu kita nih nang tasalah tu tabanyak lawan nang bagaul 24 jam. Saban hari bagaul, itu nang tabanyak salah, sadikit banyaknya salah. Sengaja kada sengaja, ya kalo, tasalah tu. Bujur tatap tasalah, tasalah tatap bujur. Ya, pokoknya ada aja tuh, kayapa aja bujurnya tatap salah. Nah, itu nah. Nang nyata dulu kaya kita lalakian lawan bini, ya kalo. Nang nyata dulu babinian lawan laki, ya kalo. Nang nyata dulu kita kuitan lawan anak, nang nyata dulu kuitan lawan abah mama. Ada aja tuh salahnya. Tuh. Manurut kita kadang-kadang bujur dah, tapi ada aja tuh salahnya. Ada aja salahnya. Nah, oleh karena itu kita nang nyata dulu baririlaan. Kaya kita di langgar nih. Sabaik-baiknya kita dah ada aja tuh. Ya kah? Ada aja tuh tasalahnya. Ada aja tuh tasalahnya. Kaya kita bakakawanan sahari-hari, ya kalo, di kantor, di mana, ya kah? Ada aja tuh tasalahnya. Paling kada baririlaan. Satu, antara kita baririlaan. Nang kadua, nang kadua, Allah Ta'ala manjalanakan awak kita ka tempat-tempat nang di situ ampunan Allah Ta'ala, di situ ampunan Allah Ta'ala. Itu tanda Allah Ta'ala maampuni. Satu, kita kawa barilaan. Dua, awak kita atau muntung kita dijalanakan Allah Ta'ala, digarakakan Allah Ta'ala ke tempat-tempat nang di situ ampunan Allah. Jaka batis ka mana-mana tempat nang didapat ampunan Allah, situnya katuju bajalan. Jaka muntung, katujunya minta ampun lawan Allah Ta'ala. Jaka lawan kakawanan, katujunya baririlaan lah, baririlaan lah, baririlaan lah. Makanya bulan Ramadan tu pas banar, anu, apa ngarannya, hari raya tu pas banar ucapannya leh. Apa jar ucapannya? Minal aidin wal faizin. Ya kalo, mudahan ja barilaan lah barataan jar. Cuma mun ada hutang kaina hulu sisihakan dulu hutangnya ya lah. Hutang 50.000, barilaan lah jar. Atau 50 juta hutang, barilaan lah jar. Jar kawan rila banar aku dunia akhirat. Ah, bah itu lunas hutang jarnya. Lunas hutang tu lain lah, nang kata-kata barilaan tu lain nang ngintu lah. Hutang lain, kada tabuat tu, kada tabuat. Kada tabuat. Apalagi pernah maambil sepatu sidin bahari, maambil sandal sidin bahari lah, atau maambil sepeda motor sidin bahari lah, barilaan lah kita lah, jar habis-habis. Eh, jar kawan habis banar dah, aku ikhlas banar. Nah, tabuat sepeda motor bahari jar, kada kawa tu lah, tu kada tabuat lah, tu kada tabuat. Untung ada bacuur dulu. Kada kawa tu, kada tabuat nintu, kada tabuat. Habislah bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan ini satu bajamaah, mah syukur banar. Bila diberi nikmat itu kita syukur. Bila beri nikmat kita syukur. Bila kawa taat kita syukur. Bila kawa istighfar kita syukur. Bulan Ramadan itu kawa nuntut ilmu syukur. Mana lagi bacaan kita? Mata ayista minkan nafsu, mata ayisat minkan nafsu, wa'lam li anna aurat. Wa'lam anna lil auradi asaran kasiran fi tanwiril qalbi wa dhabtil jawarihi. Itu kaya. Walakin la yazharu wa yata'akkadu illa indal muwazabati wa tikrari wa fi'li kulli wirdin minha fi waqtin yakhussuhu. Iyalah. Mana iyalah. Wala yanbaghi an tastaghriqa jami'a awqatika biwirdin wahidin. Terus malih, jangan, kada pantas bagi kita menghabisakan waktu kita seluruh waktu itu dengan satu wirid saja. Sekalipun adalah wirid nang kita baca itu nang paling afdal wirid, jangan. Jaka Quran paling afdal, Quran haja wirid, jangan. Lain-lainakan wirid tu, jangan sebutingannya. Entu leh. Fayafutuka bidzalika barakatu ta'addudil aurad. Maka kita kelepasan, kada dapat karena satuannya wirid, kada dapat barakat berbilang-bilang wirid. Kada dapat berkat banyak wirid, kada dapat. Karena wirid jaka paling baik dah wirid kita tu misalnya salawat, misalnya salawat aja. Walaupun salawat tu misalnya wirid nang paling afdal, misalnya nih lah, Maka ujar sidin, jangan, jangan sabuting aja wirid. Kenapa? Karena bila sabutingannya wirid, kada dapat barakat wiridan-wiridan nang lain. Karena banyak wirid, setiap wirid punya berkat. Wattanaqquli fiha, dan kada dapat barakat berpindah-pindah, baganti-ganti wirid. Jadi setiap wirid itu ada rahasianya. Setiap wirid itu ada rahasianya. Jangan, jar sidin lah. La ilaha illallah paling afdal, afdalu zikri la ilaha illallah. Sakalinya sidin wiridan la ilaha illallah aja, istighfar kada. Nah, tu sidin kada dapat tu fadilah istighfar. Kada dapat tu sidin barakat istighfar. Ya kah? Kanapa? Karena sidin la ilaha illallah aja. Nah, itu. La ilaha illallah aja. Fa inna likulli wirdin asaran fil qalbi, karena setiap wirid itu ada kesannya di dalam hati. Setiap wirid itu ada pengaruhnya ke dalam hati. Masya Allah. Ini istighfar melembutakan hati. Ini istighfar misalnya bisa maulah orang itu panangisan bila kaingatan dosa. Lakas minta ampun, lakas bataubat, karena orang tu wirid. Nah, bila wiridan sidin tu istighfar. Bila orang tu kada mawiritakan istighfar, maka kada dapat kesannya, berkatnya, kelebihannya istighfar itu. Atau orang misalnya baca salawat, salawat, maka misalnya fadilah salawat tu maulah hati nyaman. Fadilah salawat tu misalnya maulah hati tenang. Fadilah salawat tu misalnya maulah awak tu anu, panyabar, dinginan ja. Yah, dinginan kah ngarannya? Dinginan, kada pamanasan, kada panyarikan, kada pahamukan, tenang ja, ya kalo. Kemudian lagi misalnya barakat salawat itu rindu lawan Nabi, cinta lawan Nabi, kaganangan lawan Nabi, ya kah? Himung lawan Nabi, nah, itu katuju lawan kisah-kisah Nabi. Lalu sidin ni wiridan sidin Quran haja, maka sidin kada mendapatkan nang berkat-berkat atau keutamaan-keutamaan salawat itu. Jadi bagusnya sidin malajari kita, Quran ada, istighfar ada, tasbih ada, salawat ada. Nah, itu. Sadikit-sadikit tapi banyak. Ah, kaya apa tu? Sadikit-sadikit tapi banyak, kaya apa itu? Bujur aja lah. Sadikit-sadikit tapi banyak. Bujur aja lah. Nah, salawat sadikit, Quran sadikit, tasbih sadikit, istighfar sadikit, sadikit-sadikit tapi banyak. Pas ja kaya itu lah. Pas ja lah. Oh, sadikit-sadikit jadi banyak. Sadikit-sadikit wiridan nang ini 100, ngini 100, ngini 100, ngini 100, tapi nang 100-100 ni banyak. Nah, itu. Yalah, itu kah? Daripada banyak tapi sautingannya. Nah, itu. Daripada banyak wirid nang ini 1000, 30.000 tapi sabutingannya. Nah, itu. Apalagi sudah sabutingannya sadikit pulang. Nah. Ya kalo leh, bahasa kita, bahasa ulun minggu tadi, jaka istilah orang mencari iwak, lukah dipasang, ampirai dipasang, banjur dipasang, ancau dipasang, apalagi, apalagi sambati pian, langit-langit dipasang, lalangitan ka langit-langit, langit-langit, lalangitan nang ngintu. Rinjing dipasang, semuaan dipasang. Nang ini sadikit kananya, ngini sadikit kananya, ngini sadikit kananya, ngini sadikit kananya. Wah, banyak bawa bulik ka rumah iwak. Nah, maka kananya balain-lain. Nah, amun sabuting aja lukah. Maka bila kana haruan, haruan tarus. Kaya apa caranya masang lukah? Bila kana haruan, haruan tarus. Bila kana siam, siam tarus. Bila kana papuyu, papuyu tarus. Kaya apa caranya? Sumpalnya dipacul. Masang lukah tu kan bila sumpalnya dipacul, bila kana haruan, haruan tarus. Ya kalo? Bujur aja lah. Bila kana siam, siam tarus. Nah, enta nah. Paham aja lah. Bila kana haruan, haruan tarus, bila kana siam, siam tarus, bila papuyu, papuyu tarus. Kenapa? Sumpalnya dipacul. Batarus-tarus inya, kada kawa basinggah inya. Haruan tarus. Artinya kada nang sangkutnya. Hanyar paham. Jadi wirid itu sidin malajari kita, mun kawa jangan sebuting, supaya ada berkat-berkat wirid. Walaupun nang diwiritakan itu sadikit, salawat sadikit, istighfar sadikit, la ilaha illallah sadikit, subhanallah sadikit, sadikit-sadikit haja nih, ya Ghaffar sadikit, ya kalo, sadikit-sadikit. Tapi nang sadikit-sadikit ini banyak, maka itu baik. Maka itu baik. Maka macam-macam ulih iwaknya. Nah, rinji kanapa puyu. Ya kalo? Lukah kana haruan. Nah, langit-langit kana lundu. Hancau kana hundang. Apalagi, apalagi tadi? Tampirai kana saluang. Saluang. Urangnya begalau. Nah, ya ada tuh. Jadi banyak iwak macamannya daripada sebutingannya, karena papuyu, papuyu aja tunggal. Nah, itu istilah iwak tuh ya kalo leh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Guru Udin Samarinda tuh ada ulun mendangar, jar sidin imbah Jumatan tuh jar sidin baca ya Ghaffar, ya Ghaffar 100 kali jar sidin. Insya Allah jar sidin rejeki duit kada bapagatan. Nah, itu. Kada ini bujuran lah, kada bagayaan lah. Tuntung sembahyang Jumat tuh nah, imbah bawirid nang urang tuntung bawirid, tuntung badoa barataan, la ilaha illallah tuntung, duduk satumat mun hakun, amunnya kada hakun duduk satumat imbah itu, rahatan urang baca ilahi ilas tuh saurang baca ilahi ilas bacapat. Nah, hanya saurang baca surangan, ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar 100. Cuma ulun biasanya bila dapat wiridan-wiridan dari guru, di mana ulun dapat wiridan itu, bila ulun handak mambaca wirid nang dibari guru itu, pasti ulun kirimi Fatihah dulu nang mambari. Dari mana kita dapat wiridan itu? Nah, kita ingat lawan sidin. Nang nyata dulu dari Nabi dan seluruh wali, ya lah, sidin khususannya hanyar baca nang wiridan dari sidin itu. Di mana kita dapat? Nah, itu. Ulun bahari batakun lawan guru imbah sembahyang duha, guru bari amalan bahari sidin baca ya Basit, ya Basit, jar sidin 11 kali. Setiap imbah sembahyang duha jar sidin baca ya Basit, ya Basit, ya Basit. Jadi guru tuh mambari bahari ba-nya kada panjang, sin-nya pakai ya, itu yang panjang. Ya Basit, sin-nya yang pakai ya. Jadi Basit, ya kalo. Sakali ulun dilihati di buku, bacaannya ya Basit, ba-nya yang baalif, sin-nya kada pakai ya. Jadi ulun batakun lawan guru nang lain pulang, jar ulun, ulun guru ai diberi wiridan guru, bacaannya ya Basit, sin-nya nang panjang. Tapi sakali ulun lihat di buku, ya Basit, ba-nya nang panjang. Kira-kira guru nang mana nang bagus ulun baca? Cuma artinya kok kurang lebih aja pang. Allah Ta'ala nang mambukaakan tangan untuk memberi rezeki, artinya sama haja. Jadi jar guru nang ulun takuni ni, ikam jar sidin bila guru mambarii, amalakan barian guru, biar guru tu mambarii bakul rumbis, bakul rumbis, bakul rumbis, itu wiritakan jar sidin han guru saking anunya teh. Artinya guru mambari nang ngintu, itu nang dibaca, jar sidin. Biar guru tu mambari bakul rumbis, bakul rumbis, bakul rumbis, tatap ngintu diamalakan. Tahu lah pian bakul rumbis lah? Palui tahu lah bakul rumbis apa, Palui? Tahu Palui bakul rumbis nih, ada tahu pian bakul rumbis. Bakul bolong. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Sabuting lagi ulun bahari waktu di Darul Ilmi, ada Habib, ulun kada ingat ngaran sidin Habib. Jadi ujar sidin, ikam sidin bila handak dimudahakan Allah Ta'ala nuntut ilmu, bahari sidin nyambat lah, ujar sidin, bila tuntung sumbayang Jumat, bila tuntung sumbayang Jumat, ujar sidin nih, handak mambaca Fatihah 77, Qul huwallah 77, kalo, Qul a'udzu falaq 77, 77 tu nya tujuh kali, bukan 77 lah. Nah, ya lah, Fatihah tujuh, Qul huwallahu ahad tujuh, Qul a'udzu falaq tujuh, Qul a'udzu binnas tujuh. Ujar sidin, bila ikam handak mambaca nang itu, Utamakan sidin bapatihah badahulu, hadiahakan gasan Syekh Zainal Ilmi dalam Pagar, jar sidin. Itu dimudahkan ilmu, jar sidin. Nah, entah. Jadi munnya handak baca itu bagus saja ila hadratin nabi, abaina wa ummahatina, abah mama ni nang jangan ditinggal nah. Abaina wa ummaha, abah mama jangan tertinggal. Nabi, keluarga Nabi, abah mama, guru-guru, khususan Syekh Zainal Ilmi dalam Pagar, Al-Fatihah. Langsung tujuh-tujuh. Tu guru hari, anu, Habib hari datang melajari, entah. Jadi munnya kawa wiridan-wiridan itu, di mana kita dapat wiridan, apabila handak baca wiridan itu, hadirakan sidin, paling kurang dipatihahi. Hadirakan sidin. Buting lagi ulun bapadah aja pang. Ulun nang masalah khutbah ni dua guru nang ulun ingat banar. Bila duduk di atas mimbar tu dua guru nang ulun ingat banar. Karena sidin nang malajari tata cara khutbah. Sidin nang malajari, nah, ento. Jadi pasti dah ulun bila duduk di mimbar tu ada dua guru nang hadir banar di dalam otak pikiran ulun, dan itu nang selalu ulun kurimi Fatihah. Sabuting di antaranya Guru Juhdi nang ulun ingat banar, nang guru satunya ulun kada menyambat siapa, cuma pasti dua tu hadir, kada mau kada hadir. Nang ujar Guru Juhdi nang ulun ingat banar, al-khatibu huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entah, khatib tu sikung aja, Nabi aja, kita lain khatib. Kita pang apa? Malanjutakan kisah Rasulullah. Nah, itu nang ulun ingat banar tu. Bahkan sidin menyambat, kita ni Nur Muhammad jua, nang hadirin Nur Muhammad jua, samuaan nur, nurun ala nur. Nah, itu nang ulun kada kawa kada ingat. Ada satu guru lagi, ada lagi tata caranya, nang sidin malajari ulun. Dua tu kada kawa kada hadir, pasti hadir, kada kawa. Pasti ingat ulun kaitu nah. Sidin nang malajari nang khutbah itu. Jar sidin, hilangkan diri kita, khatib tu hanya Rasulullah saja. Lain kita, kita pang apa? Ngesahakan kisah Rasulullah. Lain kita. Nah, itu nang kada kawa ulun kada ingat. Mau kada mau, mesti ada Fatihah tarus. Nah, itu. Mudahan ai sampai tarus menerus ingat tarus gitu maksud ulun. Ya kalo, pas takana te kisah aja nih nah, padahal kada suah bekisah nih. Takana te kisah. Sudah nah, maksud ulun adalah ketika kita dapat ya amalan wiridan dari siapa, sebelum baca amalan dan wiridan amalan itu kita hadirakan dulu nang malajari kita, dan paling kurang kita kirimi Fatihah. Ya ada tuh kita ingat ke guru. Wala wa in fa inna likulli wirdin asaran. Nah, tiap-tiap wirid itu punya asar, kesan, bekas, pengaruh dalam hati. Wa nuran wa madadan makanatan minallah. Punya nur, punya madad, punya madad, punya rasa lezat. Wa makanatan minallah laisa li ghairih, dan punya kedudukan. Setiap wirid itu punya kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan laisa li ghairihi, wirid-wirid nang lain kada mempunyai tempat dan kedudukan di sisi Allah taala. Jaka istighfar sini tempatnya, jaka salawat sini tempatnya, jaka Quran sini tempatnya di hadapan Allah taala. Ya kah? Ya, setiap wirid ada kedudukannya di hadapan Allah. Jadi oleh itu jar sidin banyaki wirid. Bujurlah. Wah, minta maaf lah, jakanya Allah taala menyiapkan surga. Ni orang ahli Quran nang wiridannya Quran, ini kamarnya. Wah, ini istananya, istana orang nang wiridannya Quran. Wah, ini istananya, istana orang nang ahli sembahyang sunat banyak. Wah, ini nang puasa sunat banyak. Wah, ini nang wiridannya sedekah. Wah, ini nang wiridannya anu istighfar, ini nang wiridannya salawat. Semuaan rumah disiapakan Allah taala. Mun kita banyak wiridan, banyak baisi rumah. Nah, itu. Ini rumah salawat ada sidin. Ah, kada usah gin di surga dah, di dunia aja. Ha, sini perumahan Nisa, sidin Nisa 1 ada rumah, Nisa 2 ada rumah, Nisa 3 ada rumah, Nisa 4 ada rumah. Bini sidin sini, sini sikong, sini sikong, sini sikong, sini. Ah, nyaman singgah ya lah. Amun bebinian pang leh. Ada di Putri Darul Ilmi tu, Putri Ustad jampat betakun, napa jar ulun, mun lalakian masuk surga banyak dapat bidadari leh jar. Jar ulun, iya dapat bidadari, mun lalakian masuk surga dapat bidadari leh jar. Mun bebinian pang masuk surga dapat bidadara leh banyak jar. Handak jua rupanya banyak laki. Kada, kada. Bebinian masuk surga kada banyak laki, sikung aja laki ya lah. Mun lalakian masuk surga banyak bisi bidadari. Karena kenyamanan bebinian itu, kenikmatan bebinian itu Allah tahu. Kada di laki. Paham lah pian? Paham lah pian? Paham lah pian? Bebinian itu kesenangan banyakan bebinian itu, kehimungan bebinian itu bukan di masalah urusan dua laki bini, kenyamanannya di kalung ganal, galang ganal, itu duit banyak, itu perjalanan shopping ke mana ke mana, itu binian tuh katuju, ya lah binian. Oh binian, pian katuju di rumah kah lawan laki begulat atau katuju belanja ke Shopee kah? Nah, makanya Allah Ta'ala ketika di surga, Allah kada beri banyak laki, tapi banyak perhiasan-perhiasan. Karena kenikmatan bebinian tuh di situ. Lalakian pang, ayo duit banyak tapi kada bebini, hawan lah. Nah. Nih masak, masak sendiri. Nah, nyaman lah. Makan, makan sendiri. Nah, cuci baju sendiri, tidurku sendiri. Nah, kayak apa? Biar banyak duit. Nyaman lah. Nah, kada nyaman kalo. Nabi Adam ja di surga, di surga Nabi Adam nah suranganan melihat burung dua ikung. Lihat nang lain binatang bakawan. Nabi Adam surangan, mana biniku nih, kada ada bini. Nabi Adam di surga suranganan. Nah, taguring Nabi Adam. Sakali tabangun ada Siti Hawa di higa. Ha, ada Siti Hawa langsung handak ai. Jaka bahasa Banjar tuh langsung handak maragap ai, kada pang. Ini ulun aja lah. Eh, jangan japai-japai dulu, jangan gatok-gatok dulu, kecuali engkau tunaikan maharnya dulu. Nah, iyalah. Bujur aja kan nih? Ada bujur aja nih lah. Ah, ya, Allah Ta'ala tuh tahu. Sesuai lawan keperluan kah kebutuhan? Keperluan deh, kebutuhan lain artinya. Kebutuhan. Siapa yang butuh pacul datang kemari jar. Urang Jawa pengumuman di Banjar. Urang Jawa pengumuman di Banjar. Bapak-bapak, kita hari ini gotong royong ya. Siapa yang merasa butuh pacul datang ke sini jar. Jadi urang Banjar, kami kada nang paculnya. Hah? Nggak tahu. Orang Jawa pengumuman di kampung orang Banjar. Hari ini kita gotong royong bersama-sama jar, membersihkan jalan, membersihkan sungai jar. Siapa yang butuh pacul silahkan datang ke sini. Jadi ya kada nang paculnya butuh. Butuh pacul, ada mau tuh pacul. Oh, butuhnya yang mengumumkan. Butuh pacul, kaya apa butuh pacul? Butuh pacul. Aduh, hai. Urang Banjar kada mau butuh pacul. Mun butul pacah bujur. Butuh pacul, butul pacah iya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi ada siapa yo ulun dangar ceramah yo? Ustaz Abdul Samad kah siapa, Ustaz Abdul Samad rasanya leh, nakuni lawan lalakian, lawan bebinian. Bu, jar, napa jar binian. Pian hakun lah masuk surga? Hakun jar. Bersama suami pian? Hakun jar nang ibu-ibu nih, hakun jar, siap jar. Lakian pang takuni, pian hakun lah masuk surga? Hakun jar. Lawan bini pian hakun lah jar, ranai am. Masuk surga bakumpul lawan bini pian hakun lah jar, ranai. Napanya ini ranai? Di dunia haja rancak disarikinya jar. Di dunia haja rancak disarikinya jar. Ayo masuk surga takumpul pulang lah jar. Nah lawan nang lain-lain pang jar. Macal jua nih leh, handak lawan nang lain. Handak lawan nang lain sakalinya. Kadanya amun di dunia panyarikan, di akhirat ampih ai panyarikan. Aduh ya Allah. Ada ya lah. Ada nah. Nang ini kada jadi baca kitab kita nih leh. Ya, siapa bekisah anu, apa ya kisahnya ya? Ingat lun kisahnya nah, apa ya? Apa kisahnya? Apa ya kisahnya ya lah, ingat. Oh, ini kisah. Ini dua pang kisah nih lah, ini dua kisah. Urang nih urang soleh, urang baik, laki-laki nih urang soleh, urang baik. Jadi tabini lawan bini nang panyarikan. Ini kisah aja pang lah, nang sini nyata dah kadada kaitu nah. Nang binian nang panyarikan tuh nyata kadada kaitu nah. Munnya ada berarti sama. Dan ini kisah aja. Jadi kakawanan-kakawanan sidin ni tahu sidin ni urangnya panyabar, urang saleh nih, dan wali Allah, wali Allah Ta'ala. Jadi jar kakawanan-kakawanan sidin nih, cerai ja bini pian tuh. Pian cerai bini pian tuh, pian cari bini nang sesuai lawan pian. Pian ni urang baik, pian ni urang saleh, pian ni urang panyabar. Bini pian nang panyarikan kaitu, kada pantas, kada cocok, kada serasi pian ni. Jadi jar sidin, kada, kada kucerai. Kanapa jar kakawanan sidin jadi kada dicerai? Ujar sidin, aku diberi pangkat oleh Allah Ta'ala jadi wali karena biniku panyarikan. Setiap biniku sarik, aku sabar. Setiap biniku sarik, aku sabar. Aku kada manyahuti, aku kada maapa, aku baranai aja. Kasabaranku itulah nang maulah aku naik pangkat jadi wali. Jaka biniku kada panyarikan, aku kada jadi wali, jar sidin. Ha, itu untung bisi bini panyarikan. Ya kalo. Nah, ini gara-gara bini panyarikan nang laki jadi wali. Ini sikung, ada lagi nang sikung sama bisi bini panyarikan jua. Sakali bini sidin sarik, rancak bangat sarik, bini sidin sarik, sarik jua sidin. Ini nang kada sabar, nang kada jadi wali nih. Nang kada jadi wali nih. Nah, ini nang kisah nih. Ini mana kalau dapat kisah nih leh. Sakalinya kasasarikan sidin, rupanya di balakang rumah sidin tuh ada sumur karing. Sumur karing. Tunjul sidin, buat sidin bini sidin nang rahatan bamamai tuh. Bini sidin rahatan bamamai, buat sidin ka sumur. Ka sumur karing di balakang rumah tuh. Sakali 5 menit, kaluar dari sumur itu rambut putih panjang. Jadi takajut nih nang laki nih, ai jar sidin, maka biniku anum, kanapa maka kaluar nini tuha nih, putih nih rambut. Nah, jadi ujar nang kaluar nih basuara, aku jar 500 tahun di dalam sumur nih dah, nyaman aku badiam sini, aku jin panunggu sumur. Hanyar ada tadi bibinian gugur, pamamaian banar aku, kada tahan bukah aku. Jin panunggu sumur tuh nyaman dah bagana dalam sumur tuh 500 tahun dah. Cuma tadapat bibinian nang pamamaian, kada tahan aku, 5 menit haja aku manyarah jar, bajauh aku. Ha, itu nah. Ini kisah aja pang lah, bagaya aja lah. Jadi maksudnya kayak ini, bila tahan jadi wali, bila kada tahan jadi jin. Bila tahan tuh jadi wali, tapi bila kada tahan, 5 menit aja kada tahan, bukah batu jin tuh. Ada nih bagaya aja pang lah. Ada aja kada apa-apa pamaian. Ada aja kisah kayak itu di mana kah? Siapa kah bakisah itu lih? Kanapa jar pina batuha kaluar, rambut pina bapanjang baputih nih. Dikira bini sorang digugurakan ka sumur 5 menit kaluar. Sakalinya basuara, aku ja 500 tahun dah badiam di dalam sini. Cuma hanyar tadi ada babinian masuk, panyarikan banar. Lumayan banar, 5 menit kada tahan aku, bikau kaluar. Oh, berarti taharat nang laki, berarti bapuluh tahun tahan aja. Nah, ini nah, nang ulun bagayaan nang rancak bila bakisah nang kaya ini, nang kakalahannya ulun tuh disambat urang tuh pangalaman guru tuh jar. Kaya bini ulun panyarikan. Bini ulun kada panyarikan lah. Lalu pang kena ada pian talintas kaya itu nah. Kada atau kada. Ulun kadang-kadang bila bakisah nang kaya itu tuh ada nang talantih sadikit manyahuti. Pengalaman guru nih jar. Kada, kada, bini ulun kada panyarikan. Anu pang kena ada tapikir pian kaya itu. Kada, kada, kada. Takuni anak nang kada panyarikan. 6.30 hari nah. Ya Allah, wa aidan idza intaqalta minhu ila wirdin aminta bidzalika minas sammah wal kasal. Sabuting lagi, anu, padilah kauntungannya, mungkin diulangi jua kena, padilah kauntungannya wiridan baganti-ganti, wiridan banyak macamannya, satu lagi kauntungannya kada maulah kita bosan. Salawat tarus kalu pina panat. Jadi bila panat salawat, ganti Quran. Bila panat Quran, ganti istighfar. Bila panat istighfar, bawa bajajalanan tapakur. Nah, jadi Allah Ta'ala maulah wirid tu banyak. Amal ibadah tu banyak caranya. Kanapa? Di antaranya menghilangkan kebosanan. Allah Ta'ala menciptakan awak kita ini, tahu sidin, dari tanah yang berbeda-beda. Oleh karena itu, Allah Maha Tahu, diulah jalan ibadah itu berbeda-beda. Tahu Tuhan bahwa manusia ni urangnya pandulakan, pamuyakan, pambosanan. Jadi supaya jangan muyak, supaya jangan dulak, supaya jangan bosan, Allah ulahakan jalan wirid supaya dekat ka Allah, mendekat ka Allah itu dengan wirid, dengan jalan nang banyak. Bila panat sini, jalan sini, panat sini, jalan sini, panat sini, jalan sini, sehingga jalannya banyak, bukan satu-satunya jalan. Beda dengan malaikat. Malaikat diciptakan tidak dari tanah, diciptakan dari nur, ya kah? Jadi tidak berbeda-beda, jadi tidak bosan. Makanya malaikat itu satu wirid saja, mulai diciptakan sampai kiamat, kada bosan. Jaka nang baca tasbih, tasbih aja, kada bosan-bosan malaikat. Jadi malaikat tu wiridan, jaka baca tasbih, tasbih aja. Jaka ruku, ruku aja sampai kiamat. Jaka sujud, sujud aja sampai kiamat. Jakanya manusia tu sujud sampai kiamat dah, kada tahan dah. 2 hari yang bangun. Ya kalo? Nah, itulah rahasianya supaya jangan, wallahu a'lam. Mudahan dosa kita diampuni, mudahan dosa abah mama kita diampuni, mudahan kita sehat panjang umur, luas rezeki halal berberkah, hajat niat dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, mudahan amal ibadah kita diterima, anak cucu dijadikan anak yang baik, yang saleh, yang salehah, yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasulullah, dan kita kawa bahaji, mudahan kita kawa umrah berulang-ulang, mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab, tanpa azab, berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, berkat abah mama kita, berkat doa kai datu nini kita, salamatan barataan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا.